Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah. Hari ini kita masih bisa hadir dalam keadaan sehat, berkat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Sesudah bulikan Nabi kita dari perang Khandaq, hanyar datang ke rumah Nabi kita, hanyar mandi, sudah datang malaikat Jibril ya Allah menyuruh supaya Nabi menyantak pulang baju perang, karena ujar malaikat Jibril, para malaikat belum memacul lagi, belum melepas persenjataannya. Kenapa maka dipacul? Ada apa ujar Nabi? Allah memerintah supaya langsung hari itu juga menyerang Bani Quraisyah. Itu kisah nang lalu ulangan sedikit. Lalu Nabi berucap bakiau lawan berataan, umum makan berataan, sahabat-sahabat berataan supaya tulakan ke Bani Quraisyah secepat mungkin. Jangan asar ujar Nabi lah, kayak itu kata-kata Nabi tah. Jangan ada nang sambahyang asar kecuali di kampung Bani Quraisyah. Kayak itu artinya supaya bahasa geraknya parak asar sudah. Ya kalau ya aku hendak basar dulu hanyar tulak. Ada aja Nabi langsung tulak aja karena ini perintah dari Allah supaya kita bersegera ke sana. Nah walhasil tulakannya pun kada beimbai berataan berhubungan, kada besusun siapa sudah siap tulak, siapa sudah siap tulak. Lalu terbagi kepada beberapa rombongan tulaknya. Cuma tahu, sudah sama-sama tahu tujuan adalah perkampungan Bani Quraisyah. Nah lalu ada satu masalah yang timbul di sini. Waktu itu sudah masuk asar. Bahkan karena sibuk besi simpun, bersiap-siap macam-macam, itu makin lawas, makin landung aja matahari, makin hampir-hampir tenggelam. Jadi lalu ada sebahagian nang belum sampai lagi ke perkampungan Bani Quraisyah, tetapi parak benar sudah maghrib. Jadi lalu timbul perbedaan pendapat di antara sahabat, karena kata-kata Nabi tadi, jangan sambahyang siapapun kecuali di kampung Bani Quraisyah. Nah lalu ujar, ini amunnya kita menghadang ke situ, kita bisa maghrib atau isya anyar sampai habis waktu asar. Tapi amunnya kita sambahyang wae ini asarnya masih sampat, tetapi kita menyalahi perintah Rasulullah. Sementara Nabi tadi menyuruh jangan sambahyang asar kecuali di kampung Bani Quraisyah. Walhasil ada nang berpendapat maksud Nabi tadi, yakni sagolongan. Maksud Nabi tadi supaya kita bersegera itu aja, nang jangan basar berdahulu. Maksudnya nang penting tulak, karena kita bisa aja basar. Adapun amun terlambat, tetap aja perintah pertama itu di Quran jelas. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Itu wajib kita utamakan, jangan sampai kita sambahyang di luar waktu. Jadi wajib kita sambahyang. Lalu memandakanlah sebahagian sambahyang padahal belum sampai ke kampung Bani Quraisyah. Nang penting jangan sampai habis waktu asar. Adapun sebahagian nang lain karas kada hakun. Nabi sudah memerintah kayak itu, kada peduli maghrib ke kita isya ke hanyar basar, pokoknya ujar Nabi jangan basar kecuali di kampung Bani Quraisyah. Lalu mereka sengaja meninggalkan sambahyang asar. Sampai ke kampung Bani Quraisyah memang sudah maghrib, ada yang sudah isya, hanyarlah sambahyang asar. Lalu terjadi perbedaan. Jadi boleh jadi ini awal-awal perbedaan pendapat di dalam masalah hukum fikih di kalangan para sahabat. Nah lalu
Akhirnya karena ada perbedaan perselisihannya, lalu sama-sama menghadap kepada Rasulullah. Lalu bertakun, nang mana nang bujur wahai Rasulullah. Lalu ditakunin Nabi, dilihatkan apa? Ini alasannya apa? Ini alasannya apa? Masing-masing dengan alasan nang kuat, lalu dibujurakan aja ini nang penting. Lalu dibujurakan aja oleh Nabi keduanya. Sesuai dengan ijtihad masing-masing. Nah ini nang menjadi satu dasar daripada kita, yaitu bahwasanya biasalah terjadi perbedaan pendapat asal sama-sama masih ada memegang dalil nang kuat. Itu kada jadi masalah, sudahlah masing-masing. Nah kayak itulah karena terjadi seterusnya antara ulama-ulama, tapi perbedaannya adalah ulama-ulama nang tahu dalil, menguasai nang ini tadi dalilnya hadis Nabi, nang ini dalilnya ayat Quran. Nah, lalu di sini ada ijtihad nang mana nang kita utamakan, nang ini kah atau nang ini kah? Lalu masing-masing dengan ijtihadnya ngarannya, karena sahabat-sahabat ahli ijtihad. Nang salah itu adalah orang-orang nang kada ahli ijtihad, artinya kada alim, kada sampai lagi makomnya untuk berijtihad, lalu berijtihad itu nang salah. Dan kemudian nang kedua, nang salah itu adalah orang nang mahwal orang lain padahal bujur aja juga walau berbeda, artinya saling hormati, menghormatilah kita perbedaan pendapat. Itu sedikit sisa-sisa pelajaran daripada perang Bani Quraidah sesudah perang Ahzab, sesudah perang Khandaq. Nah, karena sebenarnya kita sudah tahu akhir daripada peperangan Bani Quraidah itu 700 orang disumbalih, dibunuh. Itu perintah dari Allah, walaupun secara zahir itu keputusan daripada hakim yang dipilih mereka, yaitu Sa'ad ibnu Mu'adz, pemimpin daripada suku Aus. Yalah. Sa'ad ibnu Mu'adz kadalawas yang itu meninggal, dan karena memang sudah luka. Waktu Nabi sambahyang, Nabi melihat itu darah ada mengalir dari satu kemah. Ujar Nabi pariksa. Sakalinya na pengaranna pacah pulang lukanya nang bakas di Khandaq itu. Lalu dirawat pulang. Lalu Nabi kadalawas sembah itu bocah pulang. Pariksa lagi, ujar Nabi, aku melihat aras ini bergoyang, aras bergoyang. Dan biasanya ujar Nabi kada bergoyang aras ini kecuali ada seorang nang luar biasa meninggal. Aku khawatir kalau nang meninggal adalah Sa'ad. Lalu diperiksa oleh sahabat, ternyata bujur, Sa'ad ibnu Ubadah sudah meninggal. Itu menunjukkan bahwa Sa'ad ibnu Ubadah itu salah satu orang nang sangat besar di sisi Allah, dan sahabat nang sangat mulia. Pernah pada satu waktu, itulah beberapa waktu kemudian, lawas yang itu peristiwanya di dalam ghanimah, harta rampasan perang orang Islam itu ada kain nang sangat lembut, kandal kainnya tapi lama bahari jarang bener, maka ada kayak itu. Aduh, ini kita banyak aja sudah kain-kain nang halus lembut gitu. Itu datang di manakah kayak itu? Datang di Cina kah, datang di India kah kainnya sebagai harta rampasan perang dibawa ke Madinah. Puga orang Madinah melihat menjapai barataan, japai-japaian, malah ada kain nyamannya, halusnya kayak ini, lembutnya kayak ini, dijapai kada biasa. Nabi melihat itu tersenyum, ujar Nabi, demi Allah, sapu tangannya Sa'ad ibnu Mu'adz di surga lebih lembut daripada itu. Jadi Nabi masih keingatan aja lagi lawan Sa'ad, dan tahu Nabi bahwa Sa'ad sekarang sudah di surganya ada sapu tangan. Sapu tangannya aja ujar Nabi jauh lebih lembut daripada kain yang sedang ikam japai ini. Ada kisah Abu Lubabah juga sama malam itu, itulah Abu Lubabah nang dipasong, nang merasa, ini seorang merasa bersalah karena sudah membuka rahasia Nabi kepada Bani Quraidah, lalu inya minta karut seorang di tihang masjid, lalu ujarnya, aku kada hendak jangan ada nang malapas kecuali Rasulullah, ini sebagai tanda tobatku. Dan lalu dibiarkan aja oleh Nabi, akhirnya turun ayat nang bahwa Allah sudah mengampuni, lalu dilapas. Itu turun ayat nang wa akharun tarafu bidunubihim khalatu amalan sayyi'an wa akhara sayyi'an asallahu yatuba alaihim. Lalu dibebasakanlah oleh Nabi kita Abu Lubabah daripada pasungannya, dilepas tanda bahwa ini sudah diampuni Allah, karena inya sebenarnya kada basing hajat membuka rahasia Nabi. Itu kisah naum tadahulu.
Nah, kisah Bani Quraidah ini sebenarnya adalah peristiwanya itu di akhir bulan Syawal tahun kelima Hijriah. Dan bahkan sampai memasuki bulan Zulqa'dah. Sementara bulan Zulqa'dah itu sudah termasuk bulan-bulan haram. Zulqa'dah, Zulhijjah itu bulan haram. Jadi sesudah itu kada ada lagi peperangan. Tetapi satu pelajaran daripada Nabi yang penting di sini, sesudah perang Ahzab itu Allah memerintah untuk, kalau istilah di dalam sirah itu takdib ngarannya. Takdib itu memberi pelajaran. Nah, jadi memberi pelajaran, melajari adab terhadap orang-orang nang kada beadab. Nah, kayak itu. Jadi takdib itu melajari adab. Jangan sampai dipadahkan istilahnya balas dendam. Lah, kan Bani Quraidah tadi berkhianat lalu diserang Mbak Ano, itu balas dendam ya. Dengan jangan itu kata-kata itu kada baik, balas dendam itu kada baik, karena dendam itu satu akhlak nang kada baik. Tetapi nang bujur itu adalah takdib ngarnya melajari adab, bahwa berkhianat itu kada baik. Jahat benar berkhianat sesudah ada perjanjian itu kada baik. Nah, dan ini perlu dilajari, dijarai. Nah, itu. Jadi kadang-kadang istilah ada bahasa penjara aja ya Allah di penjara. Maksudnya supaya jara, supaya ingat bahwa aku pernah bersalah lalu dapat hukuman daripada kesalahan, supaya jangan mengulang kesalahan itu. Nah, jadi Nabi itu mengambil pelajaran tadi. Kenapa? Maka diperintah untuk memerangi Bani Quraidah itu sebagai takdib ngarnya, untuk mengajar orang-orang yang kurang ajar ini. Dan itu berlangsung aja, berarti bukan hanya Bani Quraidah, tetapi bahkan yang lebih utama lagi adalah terhadap Ahzab sendiri. Terhadap Ahzab sendiri, yaitu seluruh pasukan-pasukan nang menyerang. Dan asal usulnya tadi nang utama Huyai ibnu Akhtab sudah dibunuh tadi. Dan bahkan ada Ka'ab ibnu Asad nang di apa ngarannya di Khaybar itu sudah ada daripada Aus juga nang membunuhnya. Nah, lalu memasuki, berarti kita sudah pembicaraan kita ini memulai memasuki tahun ke-6. Karena tadi Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah habis sudah, berarti tahun ke-5. Nah, lalu masuklah sudah tahun ke-6, dimulai dengan bulan apa ya? Muharram. Muharram. Tahun ke-6 Hijriah sudah. Mulailah Nabi mengirim pasukan-pasukan, nah, untuk memberi pelajaran, untuk memberi pelajaran kepada suku-suku yang bergabung di Ahzab. Nah, salah satu pasukan yang dikirim Nabi 30 orang. Jadi ada masing-masing tergantung apanya ngarannya nih, suku-suku yang akan diserang. Jadi yang pertama itulah ada 30 orang disuruh Nabi, pasukan berkuda 30 orang dipimpin oleh Muhammad ibnu Maslamah. Muhammad ibnu Maslamah al-Ansari, salah satu daripada orang hebat lah, salah satu daripada orang besar di antara sahabat Nabi dari Ansar. Istilah orang bahari lah, orang-orang hebat itu ada memang pemimpin-pemimpin besar. Nang di dalam istilah mereka itu disebut saikong, bahasa kitanya itulah, tapi sama nilainya itu lawan 1000 orang. Jadi ada saikong aja, tapi harganya itu nilainya itu sama dengan 1000 orang. Jadi pernah Sayyidina Amr ibn al-As kalau kada salah itu kayak kisahnya nang akan datang pang itu ketika di Mesir itu minta kirim bantuan pasukan, lawan Sayyidina Umar, lalu dikirim oleh Sayyidina Umar itu sekitar 4000 pasukan. Ujar Amr ibn al-As, ulun perlu lebih 4000. Ini ujar Sayyidina Umar, ini kada 4000, ini 8000.
Kada aja ujar anu ini 4.000 aja. Kada karena di dalamnya ada 4 orang, nang satu orangnya sama lawan 1.000 tadi. Nah itu maksudnya. Bilanya, nah itu diantara orang-orangnya Sayyidina Ali, ya tak masuk aja Saikung Sayyidina Ali lah sama lawan 1.000 orang. Saikung Miqdad ngarannya Saikung Sayyidina Hamzah, Sayyidina Umar masuk aja tak. Nah salah satu nang dihitung satu sama dengan 1.000 adalah Muhammad ibnu Maslamah ngarannya, salah satu daripada Ansar. Ya kadang-kadang memang ada orang 1.000 orang, tetapi kada ada penggeraknya, kada ada pemimpinnya, kada apa-apa aja 1.000 orang ini kurang berfungsi lah, kurang bermanfaat. Tetapi kadang-kadang ada saikung orang yang mampu menggerakkan 1.000 ini, nilainya sama lawan nang 1.000 orang tadi, gara-gara saikung itulah nang bergerak. Jadi memang ada pemimpin-pemimpin besar itu nang nilainya di dalam istilah wannasu alfun minhum kawahid wa wahidun ka alfin in amrun ana. Itu ada syair di dalam bahasa Arab. Ada satu orang 1.000 daripada manusia itu sebenarnya kayak saikung aja, tetapi kadang-kadang ada saikung orang kayak 1.000. Nah diutuslah oleh Nabi 30 orang ini untuk menyerang salah satu daripada suku nang bergabung di Ahzab, yaitu ngarannya Bani Bakar, Ibnu Kilab. Jadi ada satu suku di daerah arah timur lah daripada kota Madinah, cuma arah timurnya tuh maksudnya ratusan kilo, kadang nang parak 7. Nah, makanya ini pasukan berkuda. Nang pasukannya ini pulang telah itu apabila siang hari ini berkemah guringan, bilanya malam hari berjalan. Jadi supaya orang kada tahu. Jadi bila nyanu kada tahu kisah mencari tempat nang tersembunyi istirahat. Lalu karena bilanya malam hanya berjalan, jadi kada ada nang tahunya karena ini pasukan rahasia. Nah sampai ke walhasil beberapa hari hanya sampai karena tadi ratusan kilo jauh benar itu nangaran perkampungan Bani Bakar itu ke arah timur daripada Madinah. Nah ketika sudah sampai ke perkampungan ini takajud Bani Bakar ini kada mengira bahwa ada serangan mendadak daripada pasukan orang Islam. Tapi tahu bila orang Islam Madinah nang menyerang, tahu kesalahan seorang, tahu aja sudah, karena seorang termasuk orang nang berkhianat bergabung di dalam koalisi menyerang Madinah dahulu. Lalu takajud tadi kada ada jalan lagi, kada ada kesempatan untuk melawan, tinggal bukahan aja. Lalu bukahanlah nang mana sempat dibunuh oleh orang Islam terbunuh, sisanya lari. Kawa dibunuh sekitar 10 orang, sisanya habis bukahan. Lalu dirampaslah oleh orang Islam seluruh harta. Nah itu jadi harta rampasan perang, jadi ghanimah ada sekitar ujar 50 unta, kemudian ada sekitar 3.000 kambing. Nah inilah nang dibawa. Adapun bibinian lawan kakanakan itu dibiarkan, karena pesan Rasulullah jangan pernah mengganggu bibinian dan anak-anak, karena bibinian lawan kakanakan kada umpat menyerang, nang menyerang lalakiannya aja nang di Ahzab itu. Itu keadilan peraturan peperangan di dalam agama Islam. Adapun hartanya tadi diambil itu gasan Baitul Mal, gasan dibagi kepada tentara orang Islam. Ada bagian-bagian tertentu dan tujuannya juga untuk melemahkan musuh tadi supaya kada ada lagi berisian kekuatan karena hartanya habis sudah. Di tengah perjalanan bulik. Nah ini pulang ada satu kejadian nang sederhana, sebenarnya kejadiannya tuh dianggap kecil aja tetapi akan berdampak besar. Di tengah perjalanan bulik, rombongan ini ada melihat orang guring di pinggir jalan. Dilihatnya ternyata bubuhan situ, bubuhan daerah ngarannya daerahnya situ disebut daerah Yamamah. Jadi kan kalau Madinah Mekah itu disebut dengan Hijaz. Kemudian kalau arah ke utara atau arah ke timur lautnya itu disebut Najd. Nah arah ke timur tadi itu disebut dengan daerahnya itu Yamamah ngarannya. Bubuhan orang situ, orang Yamamah tadi. Lalu walhasil ditangkap oleh pasukan orang Islam, ditawan, dibawa ke Madinah. Jadi artinya kami sudah membunuh 10 orang,
dan nang sisanya lari, hartanya kami ambil dan kami dapat menawan satu orang, walaupun ini di luar kampung. Cuma bubuhan orang daerah situ juga kada tahu siapa kaina tasarah lawan Rasulullah. Walhasil dibawa sampai ke Madinah beberapa hari kemudian, lalu disarahkan lawan Nabi ini harta rampasan perangnya, ini ada saikung kami tawanan. Nabi bebaya melihat tawanan itu takajud. Ujar Nabi, ikam tahulah siapa nang ikam tawan nenek. Ujar nang 30 orang ada tahu. Ini ujar Nabi Sumamah ibnu Usal. Jadi Nabi nang kenal, Nabi nang pinandu. Ngarannya ujar Nabi ini adalah Sumamah ibnu Usal. Sumamah ibnu Usal ini adalah salah satu tokoh besar di negeri Yamamah. Ini adalah kepala suku, salah satu kepala suku di Bani Hanifah ngarannya. Jadi nang paling besar nang mandiami Yamamah itu suku terbesar itu dan paling besar di seluruh Arab. Kadada satu suku nang banyak sebanyak Bani Hanifah. Bani Hanifah ngarannya itu paling banyak orangnya. Kadada nang lain napa aja tuh nang Quraisy kah nang Gatapan kah napa kah ngarannya Bani nang lain-lain itu. Kadada suku nang sebanyak Banu Hanifah. Banu Hanifah itu tantaranya aja tanya kan masing-masing suku ada basian pasukan tantara. Tantaranya Bani Hanifah itu aja 100.000 orang. Bayangkan aja adalah satu suku nang tantaranya sampai 100.000 kan ada. Berarti berapa rakyatnya sukunya tuh berapa? Ini ujar Nabi, orang hebat ini orang besar ini. Lalu pasan Nabi, nah di sini ujar Nabi ikat di masjid, di tihang masjid, tawanannya ini tadi, Sumamah ini tadi, dan beri makanan yang paling nyaman, layani sebaik-baiknya, tapi tetap diikat di dalam masjid. Jadi sebagai tawanan tadi diikat di masjid, cuma pelayanannya lain pada tawanan biasa, istimewa. Minumannya aja saban kalian minum susu. Pokoknya makanannya nang nyaman-nyaman. Ini raja di daerahnya ini di negerinya, cuma sebagai tawanan. Lalu barataan berlaku baik, marawa memandiri lawan itu. Dan bahkan Nabi setiap kali Nabi masuk ke masjid ditakunin Nabi, apa kabar wahai Sumamah, ujar Nabi. Apa nang ikam miliki, ujar Nabi. Sumamah ini merasa sarik lawan Nabi karenanya ditawan. Ujarnya, aku ini baisian pasukan 100.000 di belakang. Artinya bila membunuh aku sama lawan mengajak perang dengan Bani Hanifah. Tetapi kalau aku ini dilapas, aku adalah orang nang bisa berterima kasih. Artinya tasareh aja ikam hendak dibunuh berarti bakal lahir lawan Bani Hanifah. Amunnya aku dilepas, aku termasuk orang yang bisa berterima kasih. Artinya ada tuh karena balasan aku, artinya ku beri sebagai penghargaan melepas aku. Tetapi kalau memang kada percaya hendak minta duit, siapa hendak? Kayak itu aja. Anuannya tuh 3 macam itu, bila aku dibunuh silahkan, tapi risikonya pasti diserang oleh 100.000 dan hancur Madinah ini. Tetapi kalau dilepasakan, aku bisa aja balas budi. Sasarah aku aja tapi kayaknya liatakan aja. Atau amunnya hendak nang cara biasa aja, bujur-bujur aja pada berapa hendak tebusan akan ditabus oleh kaum kami sugih. Di antara kasugihan Bani Hanifah itu seluruh orang Arab, hampir kayak itu aja itulah, hampir seluruh Arab itu makanannya gandum itu datang dari negeri Yamamah. Jadi nang di Madinah kah, nang di Makkah kah, itu datang di mana? Gandum itu pusat gandum itu seluruhnya itu pertanian itu di negeri Yamamah. Jadi seakan-akan mereka itu memberi seluruh makanan seluruh jazirah Arab. Jadi inya nang menguasai gandum. Itu didatangi oleh Nabi kayak itu aja sampai 3 hari, ditawan tadi sampai 3 hari. Di hari nang ketiga jawabannya sama, kada berubah tadi ditakunin Nabi tah. Cuma di antara nang luar biasa juga nya melihat kelakuan orang Islam. Berada di dalam masjid sama sekali, Pak. Melihat kayak apa orang sembahyangan, kayak apa Nabi menjadi imam membaca Al-Qur'an, kayak apa kasih sayang sesama orang Islam, kayak apa adab. Dan ini nang berpengaruh. Lalu pada hari ketiga ditakoni oleh Nabi, "Napa kabar wahai Sumamah?" Ujar Sumamah, "Ikam tertangkap orang nang di belakangnya ada 100.000 tentara."
Amun ikam merdeka akan berarti apa ikam lapas berarti aku melapas orang yang bisa berterima kasih. Dan bila ikam hendak minta duit sambat berapa duit aku siap aja bayar. Jar Nabi kada aku memilih nang kedua aja aku lapasakan. Ikam aku lapas. Lalu dilapasakanlah oleh Nabi. Lalu keluarlah inya buliklah. Ternyata ketika sudah sampai keluar kota Madinah, lalunya ada mendapatkan di situ sumur di luar kota Madinah, lalunya mandi. Sudah mandi, bebulik pulang masuk ke kota Madinah menemui Rasulullah. Lalu berucap, wahai Muhammad, ujarnya, wahai Rasulullah, demi Allah, waktu kita pemulaan bertamu, aku dibawa ke sini sebagai tawanan. Ma min wajhin abghadu ilayya min wajhik, wa ma min dinin abghadu ilayya min dinik, wa ma min baladin abghadu ilayya min baladik. Waktu aku pertama datang tidak ada satu muka yang paling aku benci, lebih aku benci daripada muka engkau. Tidak ada satu agama yang paling aku benci kecuali agama engkau. Tidak ada satu negeri yang paling aku benci selain negeri engkau, maksudnya kota Madinah. Sekarang saksikan aku mengucap dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sekarang ini wahai Rasulullah, ma min wajhin ahabbu ilayya min wajhik, wa ma min dinin ahabbu ilayya min dinik, wa ma min baladin ahabbu ilayya min baladik. Demi Allah, sekarang ini tidak ada satu muka yang lebih aku cintai daripada muka engkau. Tidak ada satu agama yang lebih aku cintai daripada agama engkau. Dan tidak ada satu negeri yang lebih aku cintai daripada negeri engkau. Dan hanya mengucap dua kalimat syahadat, sudah dirubah Allah perasaan Sidin, perasaan Sumamah ibnu Utsal. Kayak itulah nang terasa. Kada ada muha nang lebih dicintai, dan ini mudah-mudahan juga masuk ke dalam hati kita baratanah. Kada ada muha nang lebih dicintai di dalam hati kita kecuali muhanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada ada agama nang lebih kita cintai kecuali agama Islam. Kada ada negeri nang lebih dicintai kecuali negeri di mana di situ terkandung jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Madinah Munawwarah. Ini bilanya kayak itu, jala bila kita tuh kayak itu kawa atau walau kita mati di mana-mana kah itu kainnya tuh di dalam hari kita dikuburakan tuh dipindah itu ditatayakan jasad kita tuh sudah para kelawan Rasulullah. Dan jadi kada tak salah tuh sebahagian wali-wali Allah tuh ucap, ya Allah kumpulakan ulun dengan sahabat Rasulullah di Baqi. Ternyata matinya kada di Baqi, matinya di benuanya, tetapi karena Allah mengumpulkan almar'u ma'aman ahad. Di situ lah tak kumpul wali-wali Allah Ta'ala. Di parak Rasulullah di sekitar Masjid Nabawi, disitulah walaupun kada kelihatan secara zahir kubahnya di anu, kuburnya di anu. Lalu Nabi menakuni, wahai Sumamah, sebenarnya tujuan ikam hendak ke mana? Ulun sebenarnya hendak umrah. Hanya orang kafir umrah juga bahari atau cuma caranya aja berbeda. Lalu waktu itu taguring di jalan ditangkap oleh sahabat-sahabat pian. Nah ini kisahnya sekalinya tah. Dan ini dari Bani Hanifah, bukan daripada Bani Ka'ab tadi, Bani apa tadi, Bani apa tadi nang diserang oleh Nabi tadi, Bani Asad bin Kilab ya Allah. Sekarang apa nang pian perintahkan ulun siap. Nah ujar Sumamah, ujar Nabi, tarusakan umrah ikam selesaikan karena ikam sudah berniat hendak umrah, tarusakan aja. Kayaknya mbah sudah tuntung umrah, silahkan ikam bulik, lalu lajarilah kaum ikam agama Islam. Nah lalu dilajari satu mah paham sudah agama Islam nang sederhana aja, apa-apa nang disuruh, apa-apa nang dilarang dilajari oleh Nabi. Dan itu keistimewaan tuh bilanya Nabi malajari kada lawas satu umat aja, tapi ingat kada pernah lupa lagi orang nang dilajari Nabi. Lawan guru tuh kayak itu jolon kagak nang ada orang ada tahu apa-apa, ada tahu Fatihah kada bisa, napa kada bisa. Islam juga bang cuma bukan preman betubat. Mbah dilajari Nabi ujarannya tuhnya dasar kada mau lupa lagi, dilajari oleh guru baudu kayak ini jesiden langsung dilajari siden, dibawa siden ke kamar mandi dilajari baudu, dilajari Fatihah, dilajari bacaan sambahyang sederhana aja atau sadar Fatihahnya aja. Cuma aja nyampe itu langsung kada pernah lupa lagi, salah jujur aja bulik tuh langsung sambahyang, kada meninggalkan lagi. Satu umat aja caranya kayak ada istimewa diberi Allah kelebihan lah.
Nah walhasil tulaklah ini tadi ke Makkah untuk menyelesaikan, untuk menarusakan umrahnya. Di Makkah itu langsung disambut oleh tokoh-tokoh Makkah, diantaranya Abu Sufyan. Dan karena ini termasuk tamu besar nang datang ke Makkah melaksanakan umrah, jadi diistimewakan daripada nang lain, bukan sebagai umrah biasa, tetapi ini adalah pemimpin daripada Bani Hanifah. Lalu dihormati, dijamu dahulu sebelumnya tawaf. Sesudah siap hanya dikawal pulang tawafnya. Nah cuma ketika tawaf ini ketahuan orangnya, disitulah ada perbedaan bacaan menuju apa ngarannya, menuju Ka'bah. Nah, talbiyah ngarannya di situ ada perbedaan antara talbiyah orang Islam dengan talbiyah orang kafir. Nah, walaupun sebahagian sama, cuma diantaranya kayak itu itulah. Kalau talbiyah orang Islam, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nah sampai di situ aja. Adapun orang kafir itu bertambah, sesudah la syarika lak illa syarikan huwa lak la tamliku wa ma malak. Itu tambahannya, tidak ada sekutu bagi engkau, itu la syarika lak. Sampai di situ aja, tidak ada sekutu bagi engkau, selesai, titik. Tetapi kalau orang kafir, tidak ada sekutu bagi engkau kecuali sekutu milik engkau sendiri. Artinya ulahan pian juga sekutunya. Dia kada memiliki apa-apa, tetapi pianlah pemiliknya. Dan maksudnya Allah juga nang menyuruh menyembah patung-patung itu sebagai wasilah untuk sampai kepada Allah. Ujarnya padahal itu ulahan seorang dan kada diakui oleh Allah. Nah disitulah ketika Sumamah ibnu Usal ini tadi membaca talbiyah, ini bemandak aja sampai la syarika lak, kada hakun lagi mana nambahi itu. Lalu sudah curiga ini orang-orang anane, apakah ikam murtad ya, apakah ikam sabata, apakah ikam keluar daripada agama nenek moyang. Aku kada keluar, kada murtad, kada nya dianggap sabata itu sebagai orang jahat. Orang yang sudah murtad kalau bahasa kita kada bal uslim, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku sudah masuk Islam, aku sudah mengucap 2 kalimat syahadat. No lalu langsung aja ini nang mantuk pengawal tadi berubahlah jadi polisi nang galak belaluan, ditangkap, dipasong belaluan, dikarut, dibawa ke hadapan pemimpin-pemimpin Quraisy. Lalu disimpulkan oleh Abu Sufyan dan lain-lain, ini amunnya kita lapas, ini amunnya kita biarkan bulik, berarti ini nih tahu kisahnya sudah. Nah asalnya ditangkap oleh orang Islam, dibawa ke Madinah, ternyata malah masuk Islam di Madinah. Dan ini kayaknya banyak untung umrahnya akan bulik ke Bani Hanifah. Dan Bani Hanifah ini orangnya saling banyak kan, tantaranya aja 100.000. Amun ini bulik lalu ini berdakwah ke Bani Hanifah, ini berbahaya. Jadi kita tahan aja, kita kurung aja, kita tawan. Nah maka ditawanlah di Makkah. Nah tetapi di sini pulang dengan diam-diam Sumamah ini mengirim surat ke kampungnya, yaitu ke Bani Hanifah. Nah surat itu berisi perintah jangan lagi dikirim ke Makkah bahan makanan, tahan, jangan lagi dikirimi gandum ke Makkah. Langsung aja mulai hari itu tuh surat datang, langsung ditahan, kada ada lagi kiriman gandum ke Makkah. Takajut orang Makkah, kenapa Makkah kada datang hari ini gandum? Lalu tahu ini Sumamah nang melarang nenek. Lalu panik kejadiannya kayak itulah keadaan tuh, bilanya sudah mendengar ini cagar ngalih, itu badada saja nang betoko kada berjual lagi, ada nang memburung, ada nang paniklah, lalu harga langsung naik. Mulai hari itu aja sudah nang mana talambat kada makanan. Terjadi kekacauan luar biasa. Beberapa hari aja tuh sudah terjadi kelaparan di Makkah. Lalu akhirnya mereka mengaku aja kada ada jalan, amun kada dilapas. Pulang tuh seorang yo nang berpikiran tadi hendak menawan alasan ditawan tadi karena amunnya dilapas kayaknya malah ditakutkan Bani Hanifah kayaknya masuk Islam, berbahaya. Sekalinya imbahnya ditawan malah akibatnya seorang kelaparan berataan.
Lalu akhirnya mereka itu kita lapas saja dengan syarat supaya inya memerintah kepada Bani Hanifah supaya mengirim pulang gandum, pasokan gandum dikirim pulang ke Mekah. Lalu didatangilah oleh Abu Sufyan, wahai Sumamah, hari ini kami melapasakan ikan, cuma dengan syarat tolong kirim makan pulang, ini banyak sudah rakyat Makkah kelaparan, kirim makan pulang gandum ke sini. Ujar Sumamah, aku kada mengirim gandum kecuali aku dapat izin daripada Rasulullah. Nah, ini sudah mulai tegas saja Sumamah. Jadi biarkan aku ke Madinah dulu, aku hendak menemui Rasulullah. Maka dilapaslah Sumamah, lalu tulaklah Sumamah menuju Madinah. Lalu bapak dah lawan Nabi, wahai Rasulullah, kayak ini nang ulun alami, kayak apa kisah. Ujar Nabi, biarkan nya kelaparan. Dan bujuran. Habis sudah nang ada kacau napa kerusuhan macam-macam ngaran nyatanya kayak itulah sudah kada ada bahan pokok itu bahaya benar ternyata sampai kada ada bebares di mana aja terjadi kerusuhan luar biasa. Baris larang aja bisa kacau ya kalau apalagi nang ini kada ada sama sekali perampokan apa aja tuh orang sudah nekat benar itu panik nang kayak itu baulah kacau luar biasa. Sampai akhirnya Abu Sufyan kada ada jalan kecuali datang ke Madinah memohon kepada Rasulullah. Lalu datang dengan beberapa orang. Kalau dahulu padahal hanya aja beberapa bulan nang lalu datang dengan 10.000 tentara dengan sombongnya hendak menghancur Madinah. Sekarang memohon-mohon kepada Nabi supaya Nabi jangan lagi manahan baras nang datangan apa gandum nang datang dari Yamamah. Padahal saikung ini aja hanya Sumamah aja ada orang situ belum masuk Islam lagi. Tapi kayak itulah Allah sebenarnya nang hendak menunjukkan kekuatan. Ini agama Islam, ini agama Allah. Jadi bukan banyaknya orang Islam, bukan kuatnya orang Islam, tetapi barang siapa melawan agama Islam itu sebenarnya melawan Allah Ta'ala. Permasalahannya itu kadang nang kawannya siapa nang kawan melawan Allah Ta'ala. Jadi Allah dibalik semua pembelaan kepada orang Islam. Nah disitulah nang Nabi kita maras. Melihat apalagi tahu di situ walaupun musuh nang paling besar Quraisy itu, tetapi dari satu sisi pulang Nabi sendiri orang Quraisy juga, artinya kula-kula Nabi juga pulang nang sedang kelaparan, nang sedang kekacauan. Disitulah rahmatnya Rasulullah nang timbul pulang marasnya Nabi kita. Lalu Nabi memerintahlah kepada Sumamah tadi, ayo kayak itu jar Nabi kita maafakan aja biarkan kirimi pulang. Lalu mulai dikirimlah pulang hanyar tenang di kota Mekah. Tetapi dari situ tahu sudah orang Mekah kada kawa macam-macam lagi lawan Nabi. Bahkan sekarang kekuasaan seakan-akan sudah berbalik, sudah di tangan Nabi. Orang Islam sudah mulai bangkit. Bahkan disitulah nang ujar Nabi, perang Ahzab kemarin itu terakhir Quraisy menyerang kita. Sesudah ini kada ada lagi Quraisy menyerang kecuali kita aja lagi nang menyerang. Jadi tinggal mahadang perintah aja lagi aman Quraisy kada ada harapan lagi wani menyerang Makkah. Karena sudah bergabung lawan orang nang saling banyakan aja kada berhasil. Cuma tinggal mahadang orang Islam aja lagi dapat perintah dari Allah untuk menyerang Makkah, untuk menaklukkan Makkah, maka tinggal kehancurannya aja lagi, keruntuhan aja kekuasaan orang Makkah. Nah itu tadi satu peristiwa kecil asalnya yaitu 30 orang ditugaskan oleh Nabi menyerang atau memberi pelajaran kepada Bani apa tadi ngarannya Bani Asad kah? Bani Bakar kah? Di antara ini banyaklah peristiwa yang terjadi di antara Ahzab itu kainan yang besar seterusnya, peristiwa besar seterusnya itu adalah Bayatul Aqabah. Kada bukan Bayatul Aqabah, perjanjian Hudaybiyah. Jadi ada perjanjian Hudaybiyah. Nah antara perang Khandaq lawan perjanjian Hudaybiyah, disitulah banyak terjadi peperangan Nabi walaupun kada ada peperangan besar. Tetapi isinya nang secara umum di sini banyak panar peperangan nang disebut dengan Ta'dibul Ahzab tadi, memberi pelajaran kepada orang-orang nang bergabung di dalam
Ahzab itu. Jadi banyak itu kisahnya, cuma itu salah satunya aja lagi. Ada salah satu nang lain lagi misalnya itu Nabi sendiri. Ada Nabi sendiri memimpin 200 pasukan. Untuk menyerang Bani Lihyan, karena ada Bani Lihyan. Bani Lihyan itu sebenarnya kada termasuk, itu malah di sebelah Makkah jauh. Jadi melewati Makkah. Di situ satu tempat nang disebut dengan Ma'ur Raji. Jadi Ma'ur Raji itu ada sahabat-sahabat Nabi nang 6 orang nang dibunuh, dikhianati. Ada satu kampung, satu kaum nang minta kirimi guru-guru Al-Qur'an. Dikirim Nabi 6 orang. Nah, nang ada sudah terdahulu kisahnya, nang di situ 6 orang itu malah dibunuh oleh 2 suku Abdul lawan Qarah. Nah, Nabi kita ini bermaksud hendak memberi pelajaran juga kepada orang-orang nang berkhianat inilah. Itu Nabi menyiapkan pasukan 200 dan langsung dipimpin oleh Nabi sendiri. Nah, itu salah satu daripada peristiwa-peristiwa di tahun ke-6 Hijriah. Jadi ada ghazwah ngarannya nang tadahulu tadi Sariyah tadi kan itu Nabi ke-4. Ada nah ini Nabi 4 ghazwah Bani Lihyan ngarannya. Itu Nabi seorang memimpin. Tetapi ternyata orang-orang di situ, orang-orang di daerah situ sudah kada ada lagi, sakampungan kada ada lagi, dan habis. Kenapa? Mereka sudah takutan berdahulu mendengar Nabi hendak menyerangnya ibu pahan. Lalu ketika bebulik Nabi, sudah itu dasar kada ada lagi, bahkan Nabi sempat berdiam di kampungnya itu, dipasang Nabi kemah bermalam 2 malam di situ. Tanda bahwa itu kampungnya sudah dikuasai Nabi, orangnya sudah bukahan. Dan kalah sudah jelas lawan orang Islam, yaitu mereka ketakutan. Dan lalu ketika Nabi bulik, nah buliknya ini melewati Parak Banar lawan Mekah. Nah disitulah ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, salah satu daripada pasukan Nabi. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wahai Rasulullah, kita ini Parak Banar sebenarnya lawan Mekah. Izinkan kami, nah, dengan beberapa orang sekitar 5-6 orang untuk memasuki kota Mekah. Dan padahal ini musuhnya zaman perang, masa perang. Lalu diizinkan oleh Nabi, jadi Nabi menghadang di luar Mekah. Lalu beberapa orang ini dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu masuk sampai ke tanah haram, sampai ke Mekah. Ada bapak sekadar masuk benar aja, imba sudah masuk tadi badannya satu mat, imba itu keluarannya pulang. Untuk menunjukkan bahwa pasukan Nabi sudah wani masuk ke kota Mekah dan kadedenang menyerangnya. Artinya kadada orang Makkah kada kawa membela apa-apa walaupun Nabi kada menyerang. Cuma inilah untuk menunjukkan apa kebesaran Islam. Nah lalu Nabi bulikan pulang ke Madinah kayak itu telah. Jadi tadi cuma sekadar memberi pelajaran kayak itu aja, kada terjadi peperangan apa-apa. Ada satu peristiwa lagi di tengah perjalanan Nabi kita tiba-tiba aja berbelok ke pinggir jalan. Nah ini ada satu nang mengajutkan sahabat tah. Imba itu lalu Nabi turun daripada tunggangan sidin, lalu Nabi memaraki sebuah kuburan. Nang kuburannya itu bekas bahari benar, kuburan lawas. Nah, lalu Nabi duduk di pinggir kubur itu dan menangis luar biasa tangisan Nabi. Kada pernah sahabat melihat Nabi menangis nang kayak itu kecuali pada saat meninggalnya Sayyidina Hamzah di Uhud. Nangis luar biasa Nabi kita. Sampai kada ada nang waninya beparak kecuali Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Mbak sudah pindah tanang Nabi hanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang memaraki. Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang bertakon, "Ada apa wahai Rasulullah karena pemakapian menangis? Kami kada pernah melihat pian menangis kayak ini kecuali di waktu meninggalnya Sayyidina Hamzah." Ujar Nabi, "Ini adalah kubur ibuku Aminah bintu Wahab." Nah, jadi kisahnya bahari Nabi kita ketika umur 6 tahun, kan 4 tahun di Bani Sa'ad lawan Halimatus Sa'diyah, hanyar di atar 5 tahun, umur 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 2 tahun itu bersama lawan Mama Sidin. 4 tahun jadi malah lawas lawan Halimatus Sa'diyah daripada lawan mama seorang. Lawan mama seorang 2 tahun aja. Dan ketika sudah umur 6 tahun dibawalah oleh
Siti Aminah tulakan ka Madinah. An gasan apa? Ziarah ka kubur Abah. Kayak itu telah ziarah ka kubur Abah. Karena kubur Abah Sidin di Madinah, di perkampungan Bani Najjar. Karena waktu garing, waktu berdagang sebenarnya hendak berdagang Abdullah nih ke negeri Syam, tetapi sampai di Madinah kan melewati dari Makkah taliwati Madinah dahulu sekalinya garing. Jadi tapaksa kada kawa umpat berdagang, jadi kada sampai ke negeri Syam tuh kada sampai tamandak di Madinah, lalu ditinggal di Madinah, dirawat di perkampungan Bani Najjar. Bani Najjar ini kebetulan memang keluarga juga ada hubungan keluarga, karena Bani Najjar itu adalah mama daripada Abdul Muthalib. Hashim, abahnya Abdul Muthalib itu babini orang Bani Najjar. Lalu melahirkan Abdullah. Jadi artinya mamanya Abdullah ini orang Bani Najjar, orang Madinah, abah orang Makkah sabujurnya kayak itu. Dan bahkan ini orang yang paling mulia paling mulia di Madinah itu adalah Bani Najjar. Sebagaimana paling mulia di Makkah adalah Quraisy, Bani Hashim. Jadi ini anaknya Hashim seorang nangaran Abdul Muthalib itu dikawinakan lawan paling mulia daripada Bani Najjar bibinian. Jadi melahirkan Abdul Muthalib. Dan Abdul Muthalib itu sendiri mulai kakanakan itu berdiam lawan Mama Sidin di Madinah. Tetapi ketika sudah diperluakan oleh orang Makkah jadi pemimpin, lalu diambil oleh Muthalib. Ngarnya Muthalib ini nang maambil, kayak itu kan dahulu sudah pernah rasanya dikisahkan. Muthalib itu anak Hashim juga. Lalu dikira orang ini budaknya Muthalib, padahal kamanakan oleh Muthalib anak daripada Hashim. Ada Muthalib tadi Mamarina, sabujurnya Muthalib itu Mamarina, ading oleh Hashim, kamanakan. Kalau dikira ngaran Sidin Syaibah. Lalu imbah bulikan daripada ziarah ka. Jadi Nabi masih ingat, Nabi masih ingat di Bani Najjar ketika umur 6 tahun. Bahkan aku belajar bakunyung di situ. Karena di Bani Najjar itu ada kulam. Adapun di Makkah ada banyu sama sekali. Kalau di Madinah kan masih ada kulam-kulam lagi nya tanah. Namun di Makkah batu pasir saja. Dan Abu Ayyub Al-Ansari itu dari Bani Najjar. Nang Nabi bamalam tuh berdiam kan di rumah Abu Ayyub itu dari Bani Najjar. Bulikannya di tengah jalan garing Mama Sidin, lalu meninggal di tengah jalan. Lalu dikuburakan di situ. Walaupun 4 rombongan orang Mekah juga nang lalu di Madinah nih hendak bulikan dari Madinah menuju Mekah. Lalu garing meninggal dikuburakan di situ. Lalu Nabi kita bulik cuma lawan Ummu Aiman. Ummu Aiman ini budak daripada Abdullah. Nang diwarisakan gesan Nabi. Disitulah kisahnya tadi Nabi itu nang menangis Nabi sendiri. Ini ujar Nabi kubur mamaku Aminah. Dan aku nang kayak anak tadi bang rahmatul walad li ummih. Jadi aku menangis tadi karena ini rasa sayang seorang anak terhadap ibunya. Itu kalau di dalam hadisnya ujar Nabi, aku minta izin kepada Allah untuk ziarah ke kubur ibuku dan Allah mengizinkan. Lalu aku minta izin untuk memintakan ampun dan aku tidak diberi izin. Kenapa maka itu? Karena waktu itu Aminah itu belum kada masuk di dalam agama Islam, belum agama Islam ada lagi. Jadi kada boleh memintakan ampun kepada orang nang kada mengucap 2 kalimat syahadat. Itu hukumnya walau mama kita seorang. Itu lalu satu pelajaran hukum agama benar aja di situ walaupun nang orang patrah zaman patrah itu kada ada hukum apa-apa kayak itu cuma kada boleh kita memintakan ampun karena belum termasuk orang beriman. Walaupun menurut keyakinan ahlu sunnah wal jamaah kayak itu orang-orang yang di zaman patrah itu kada disiksa. Walaupun ini kafir karena memang belum ada peraturan apa-apa, berataan karena diampuni Allah. Cuma derajatnya lebih rendah daripada orang nang beriman, tetapi jauh lebih untung daripada orang nang sampat datang Nabi tapi kada beriman, kafir ngarannya neraka. Ada orang di zaman fatrah itu
termasuk abah Nabi, apa ngarannya Kai Sidin Abdul Muthalib ya kalau lah mama Sidin gitu juga. Tetapi ada di antara ulama nang menyebutkan bahwa sebenarnya orang-orang nang dekat lawan Nabi itu termasuk nang terutama abah lawan mama Sidin itu termasuk nang dihidupkan oleh Allah, lalu mereka mengucap 2 kalimat syahadat lalu hanya dimatiakan pulang. Ya walaupun itu dasarnya kada kuat, itu artinya hadisnya kada ada nang sahihnya, tetapi itu boleh jadi terjadi kayak itu karena apa? Karena kehormatan Rasulullah. Jadi ada atau ulama yang menyebutkan orang-orang yang disayangi oleh Nabi itu dihidupkan oleh Allah, lalu mereka mengucap 2 kalimat syahadat sehingga karena tak kumpul jadinya di dalam umat Rasulullah. Dan itu diantaranya abah lawan mama Sidin itu kalau di dalam kitab-kitab maulid itu ada tak disebutkan itu. Ada lagi nang di apa ngarannya diutus oleh Nabi, diantaranya lagi itu ada kepada satu suku juga Bani Asad tadi itulah. Itu ngarannya lang dulu mengatakan ada seseorang yang diutus oleh Rasulullah, Ukasyah. Nah, ada Ukasyah ngaranna. Ada duanya lah, 2 Ukasyah lah. Ukasyah ibnu Husain. Ukasyah ibnu Husain. Bani Asad. Nah, ini nang Bani Asad, nah ini. Bani Asad ibnu Kilab. Ukasyah itu orang Bani Asad juga. Bani Asad ini salah satu nang berkhianat atau umpat memerangi Nabi di Ahzab, di Khandaq. Sementara ada bubuhan Bani Asad sendiri nang masuk Islam, nah, yaitu ngarannya Ukasyah. Ukasyah inilah nang disuruh oleh Nabi memerangi, mendatangi apa ngarannya kaumnya seorang, nah, dengan beberapa orang pasukan. Lalu tulaklah Ukasyah. Sekalinya apa? Sekalinya sampai ke kampungnya, saikung kada ada orangnya di kampungnya, habis bertaan. Hanya kayak itulah sama-sama apa ngarannya beisian mata-mata. Jadi Nabi banyak juga beisian mata-mata, orang-orang kafir pun beisian mata-mata kalau diserang. Jadi ada atau sudah dari manakah nang tahu bahwa ada pasukan nah hendak menyerang. Jadi ketika sampai ke situ kada ada saikung lagi orangnya, puang sama sekali, hartanya kada ada, orangnya kada ada, habis kosong kampungnya. Dan itu nang membingungkan tadi, tuhuk ini mencari bakuliling sampai akhirnya tak dapat seseorang. Nah, tak dapat seseorang nang kawa atau ditangkap orang nang lemah. Nah, ini nang kada tapi laju bukahlah jakarana ini nang dapat menangkap saikung, inilah nang ditawan oleh Ukasyah. Nah, ditawan oleh Ukasyah. Lalu ditangkap. Lalu ditakuni kada mengaku ini mana bubuhan urangnya kemanaan, hartanya mana ditahu. Amnanu ujar Ukasyah kita bawa ke Madinah aja. Di tengah perjalanan ketika hendak dibawa ke Madinah ini berpikir menjadi dibawa ke Madinah bisa disumbali hurang karena aku di Madinah nah lalu berucap amunnya aku memadahkan lah, aku hakunai memadahkan di mana Bani Asad ini menyembunyikan hartanya, tapi syaratnya aku dilapasakan. Ayo ujar Ukasyah. Nah karena nang penting ada bawaan nih buat harta rampasannya. Nah lalu menunjukkan sekalinya saling jauhan berjalan beberapa pal, kada dah aja belum aja lagi sampai Ukasyah ini mangiran nih cagar bakar rambut dan napa maka saling jauhan kada dah aja. Sudah munyak kita berjalan nih kangangalan sudah saling jauhan, sadang bemandak nih, sadang kita sumbali aja sudah nih jauh kasah rambut aja. Kada ajarano parak sudah parak, kada percaya suruh seseorang lihat di sebelah gunung. Jadi situ sudah parak benar gunung, sekalinya diutus oleh Ukasyah seseorang untuk melihat sekalinya di sebelah gunung itu lembah nang saling luasan hibak lawan unta dan kambing daripada Bani Asad tadi. Kada kau dihitung lagi kambingnya saling banyak. Sekalinya ini menyembunyikan di situ. Jadi memang tadi Bani Asad bin Kilab itu apa? Itu beisian ternak saling banyakan itu. Dan itulah nang berhasil dibawa ke Madinah. Jadi itu angkutnya aja saling tuhukan itu saling berapa ribu kambing lawan unta. Itu diantara peristiwa. Ada sabuteng lagi lah. Sabuteng peristiwa ini di luar daripada kisah ini tadi. Ada satu suku juga
nang suku ini memang taumpat di dalam peperangan Ahzab. Tetapi Nabi kada pernah mengirim tentara ke sini karena suku ini memang terlalu berat untuk dilawan, yaitu ngarannya Ghatafan. Jadi Ghatafan itu salah satu nang taparak lawan Madinah dan paling banyak karena tentaranya aja sebenarnya jumlahnya 10.000. Tentaranya tuh 10.000. Nang dikirimnya umpat ke Ahzab itu sekitar 4.000. Jadi itu 4.000 tentara di Ahzab itu bubuhan Ghatafan aja lawan Sulaim dan lain-lain jumlahnya 6.000 kan, bubuhan Abu Sufyan 4.000 jumlahnya 10 sama. Nah, dan ini memang Nabi memperhitungkan juga menyerang Ghatafan ini terlalu berisiko, orangnya saling banyak kan juga. Nah, tetapi nang terjadi malah pulang Ghatafan ini sukunya ini jaka kita suku preman, suku perampok, ini kada ada usaha apa-apa kecuali merampok suku-suku nang lain. Itu aja. Pemimpinnya aja disebut ujar Nabi napa yo al-ahmaq al-muta, itu kalau istilah Nabi bunga. Nah kayak itu ahmak tuh bunga, tapi diasi orang pandirnya. Itu ini satu gambaran memang banyak sebenarnya pemimpin. Orangnya kada pintar. Tapi bilanya pamilo manang banyak pendukungnya, aneh juga. Ada nang pintar tuh banyak aja, cuma kalah nang pintar gara-gara napanya banyak duit, diantaranya boleh jadi kayak itu tuh lah. Kan kalau rajaki itu kan ada sangkut paut lah nakal ya Allah. Cuma ini sangkan orang bila sugih sangkan orang pintar. Padahal banyak sugih itu bunga banyak. Masalah rajaki benar aja. Makanya ujar ulama, seandainya rajaki itu ada sangkut pautnya dengan akal, niscaya sapi mati kelaparan. Karena sapi bunga, tapi sapi lamak pada manusia. Artinya menunjukkan bahwa raja gitu kan ada sangkut paut lawan apa. Cuma kadang-kadang kita bila nyemari sugih berartinya pintar mencari duit para kita, padahal itu bukan masalah pintar mencari duit. Banyaknya orang yang pintar kada ada rajakinya tetap susah. Kada ada sangkut paut lawan utak, lawan akal, lawan kepintaran, lawan kecerdasan, kada ada sangkut paut. Itulah tanda. Ini di Amerika nih di orang Allah Donald Trump ngeren. Nya kada pintar orangnya bunga. Tapi manangnya sugih. Al-ahmaq al-muta' ngaranna telah. Al-uyainah kan ngaranna tah. Nah, lalunya mengirim anaknya nang dikirim untuk merampok. Jadi ada beberapa pasukan. Nah, kali ini malah nang dirampoknya itu mengarah ke kota Madinah. Walaupun di luar kota Madinah itu memang di situ ada padang rumput nang luas, lalu di situ banyak ternak orang Madinah di antara keluar kota itu tadi di situ. Jaka kita di situ ada lapangan rumput lah, jadi masing-masing. Bahkan termasuk di situ ada untanya Rasulullah waktu itu tuh dikirim ke situ juga supaya makan di padang rumput nang luas. Bahkan ada waktu itu orang berdua lagi bini daripada orang Islam nang lagi bakabun di situ. Nah, tiba-tiba datang pasukan daripada Ghatafan. Dirampoknya berataan dan dibunuhnya nang lalakian itu tadi, nang lagi bakabun itu tadi, bininya ditawannya. Harta berataan nang ada kambing lawan apa ngarannya, lawan unta nang ada di situ, lalu dirampoknya, dibawanya. Nah, pada saat itulah ada nang sampat melihat itu lalu bakuriak. Nah, lalu bakuriak ini minta tolong buka ke kota Madinah. Ada seseorang sahabat ngarannya Salamah Ibnul Aqwa. Itu Nabi seorang memadahkan, ujar Nabi sebaik-baik tentara nang bajalan batis, sahebat-hebat tentara nang bajalan batis ngarannya Salamah Ibnul Aqwa. Nya tentaranya ada dua macam, ada nang betunggangan kuda, ada nang berjalan betes. Adapun sebaik-baik nang betunggangan ujar Nabi ngarannya Abu Qutadah. Itu sahabat Nabi itu. Paling harap sudah menunggang kuda, bakal lahir di atas kuda ngarannya Abu Qutadah. Adapun nang berjalan betes, lawan kado betunggangan itu ngarannya tadi Salamah Ibnul Aqwa. Salamah Ibnul Aqwa ini walau ini berjalan betes cuma bahanu kawa menyasahi orang nang bakuda. Inya juara bukah kayak itu aja tuh bahasa kita tuh. Kada pernah ada nang kawan mengalahkan. Biasa balalajuan bukah orang bakuda inya bukah maka laju inya. Cuma kudanya tak kanan angkat tapi laju bener juga bang maksudnya tuh. Sampai kayak itu dasar bujuan tuh biasa inya mangak balalajuan dan kalah orang nang bakuda itu pernah terjadi kayak itu tah. Kan cuma kan itu menunjukkan kayak apa kalajunya kada tahu jual tuh jakanya ada way ini kira-kira umpat pertandingan manang taros.
An itu nang pamulaan melihat tadi bukah ke Madinah lalu memadahkan lawan Nabi bahwa dirampok orang, ada perampok bubuhan Gotapan gitu tah. Imbah sudah sampai beritanya tadi nya langsung bebulik manyasahe disasahinya bubuhan nang sudah membawa harta tadi tah dan betamuan buka aja. Jadi lalu Nabi ini mendengar kayak itu tadi ada perampok tadi dari Gotapan lalu Nabi menyiapkan di kiau Nabi nang para kebetulan ada tuh siapa tadi Abu Qatadah tadi tuh ayo jar Nabi cari kakawanan ikam siapakan karena aku menyusul. Jadi lalu ada tiga pasukan nang pertama saurangan buka aja pulang ngarannya Salamah Ibnul Aqwa menyasahe bubuhan Gotapan tadi saurangan aja buka. Lalu nang kedua di belakangnya inilah Abu Qatadah dan kawan-kawan tadi sekitar 10 orang atau kurang gitu hanyar kayaknya nang tadudi Nabi perlu menyiapkan pasukan. Lalu rombongan nang ketiga datang. Salamah nang ini tadi betamuan sampat tadepatnya menyasahe aja padahal buka aja sampat melihat karena ini kada kawal lagi juga bang banyak kan kambing nang dibawa banyak napa unta nang dibawa lalu nya langsung benyebetamuan langsung dipanahnya aja. Imbanya dipanahnya melihat ini ada nang memanah lalu dibobulikainya pasukannya sebahagian daripada Gotapan ini buka besimpan ke higap manakah buka luncat-luncat nang kaya minjangan itu bang. Kada kawannya mengapung seorang bakuda nang ini saurangan beberapa ikung kada kawan menangkap. Lalu kayaknya banyak sudah hilang orangnya besimpan di manakah bulikan disasahinya pulang di anuinya pulang dipanahnya pulang itu terus berulang-ulang sampai ini paham orang-orang Gotapan ini paham ini sekadar memperlambat perjalanan kita mesti di belakangnya ada ini sambil menghadang-hadang kekawanannya hendak menyerang ini berbahaya ini jangan kita layani amun aur mau urusin nang saikong karena malah pasukan bantuan datang anyar paham. Amun kayak itu aja betinggal. Lalu tinggallah 4 orang nang jogaw-jogawnya 4 orang nang lain disuruh betaros. Dan kayak itulah tadi nang beempat inilah nang kawa manahan Salamah ini tadi sehingga Salamah kada kawa lagi ma'aur-aur nang lain bulikan ke Gotapan. Tetapi ternyata kada lawas imbanya Salamah ini bakal lawan nang beempat ini sambil menghindar aja pang nyata datanglah bantuan pasukan daripada Abu Qatadah dan kawan-kawan tadi rombongan nang kedua ini datang. Dan ketika sudah berhadapan Abu Qatadah ini ujar Nabi tadi sebaik-baik orang nang berperang di atas kuda. Lalu dengan pasukan ini kalahlah nang beempat tadi terbunuh Saikong ini anak daripada pemimpin Gotapan tadi. Terbunuh Saikong nang 3 ini langsung bukahan aja. Lalu imbanya sudah bukahan nang bertiga ini disasahilah oleh Abu Qatadah. Lalu nang Saikong nang sudah mati itu kan peraturannya seluruh harta nang ada pakaiannya baju besinya kemudian senjatanya itu milik siapa nang membunuh itu peraturan di dalam peperangan Abu Qatadah ini kada sawat lagi apa ngarannya ambili barang-barangnya ini cuma ini ampun kok jadi jaka bahasa kita kayak itu karena aku nang membunuh lalu ini membawa surban kayak surban ulunana ini ditukupakannya ka mayat nang sudah dibunuhnya tadi lalu ini terus menyasahi pasukan nang bukahan itu tadi. Nabi datang dengan rombongan nang lain sahabat-sahabat banyak itu melihat bahwa ini adalah salendang Abu Qatadah menukupi seorang mayat barataan sahabat innalillahi wa inna ilaihi rajiun Abu Qatadah meninggal. Padahal ini tentara terbaik kita paling harap bakal lahir di atas kuda kenapa bakal sampai kalah ini ujar Nabi itu lain Abu Qatadah itu nang dibunuhnya Abu Qatadah ini sekadar menciri Nabi langsung tahu padahal kada maniat lagi buka aja Nabi imbah dibuka dasar lain juga berarti ini sekadar ciri bener aja. Lalu teruslah Nabi menyusul betamuan lawan Abu Qatadah di situ betamuan lawan siapa tadi Salamah Ibnul Aqwa dan lain-lain. Sekalinya sudah hilang musuhnya sudah kada dapat lagi. Lalu Nabi datang bertamu lawan pasukan dua pasukan terdahulu kayak apa ujar Nabi ini sudah bulikan ujar Salamah Ibnul Aqwa wahai Rasulullah beri ulun 100 pasukan kuda ulun akan menyerang ujar nabinya sudah bergabung lawan tentaranya kita terlalu berat kalau melawani di situ sudah ada 10.000 tentara di kampungnya amun kita melawan kalah kita cuma sudah berhasil membunuh bahkan tadi Abu Qatadah sempat membunuh pulang beberapa orang daripada jadi mungkin sekitar 3 atau 4 orang itu daripada Gotapan tadi terbunuh. Cuma
Nabi tadi perhitungan juga mun anggaran membahayakan berbahaya lalu kita bulikan aja ujar Nabi. Nah lalu ada kisah tadi kan ada bibinian saikong nang ditawannya termasuk di antara unta lawan kambing nang diambilnya itu ada untanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unta Nabi ngarannya Qaswa milik Nabi barataan bangaran. Unta Nabi bangaran ngaran unta Nabi Qaswa. Nabi ada beisian padang ngarannya Zulfaqar. Nabi ada beisian mangkok ngarannya Rayyan. Nabi ada beisian kambing ngarannya Ghaisah. Nabi ada beisian kuda ngarannya tadi ingat ulun ngaran kuda Nabi nah. Bagal Nabi ngarannya Duldul. Hemar Nabi ngarannya Ya'fur. Kuda Nabi ngarannya Musdajir. Bagal itu antara hemar lawan kuda. Nah jadi ini Qaswa tadi ngarannya adalah Qaswa itu ngaran unta Nabi. Ini di termasuk dirampas dirampok, sebenarnya perampok itu gotapan tadi perampok, termasuk nang dirampok. Nah, lalu pada malam harinya kan ngalan juga kalau mentok merampok tadi guringan pada waktu guring itulah bibinian nang ditawannya tadi itu kawa melepaskan diri. Nah, lalu berjalan bagamat. Kada tahu tapi ini saling jauhan itu antara Gotapan tadi tuh perkampungan Gotapan itu dengan Madinah jawabannya dan bahan kada tahu. Mbah ka mana nek ka hulu ka hilira kada tahu juga. Tiba-tiba aja tarampak di kegelapan malam tarampak unta. Ada unta sekalinya iya unta Qaswa tadi unta Nabi bebayat taparak lawan bibinian ini beparak tahayut langsung nyebeluk memberi isyarat bahwa menyuruh bibinian tadi menunggang. Bebayat naik bibinian ke atas berdiri lahnya dan berjalan. Bibinian ini sendiri kada tahu apa ke mana ini lalu berdoa aja ya Allah tunjukkan jalan ke Madinah. Nah ulun kada tahu ke mana boleh. Dan ini kuda unta Nabi ini nang memang berjalan menuju Madinah. Sampai bibinian itu tadi berucap ya Allah amunnya nah unta ini nah menuju Madinah ulun benazar bilanya kena sampai ke Madinah ulun sumbalih unta ini. Gasan dimakan oleh fakir miskin di kota Madinah. Dan memang ternyata bujur sampai tahu-tahu keesokan harinya nampak sudah bahwa makin kelihatan kota Madinah dan akhirnya masuk sampai ke kota Madinah. Jadi satu-satunya nang tabulik harta nang dirampok orang tadi dari Gotapan ini dan bibinian tadi satu-satunya memang nang ditawan selamat. Dengan sebenarnya yang jelas pertolongan Allah terjadi kayak itu tadi unta Nabi itu. Lalu bibinian ini bertakon wahai Rasulullah aja kayak apa kisah ulun tadi benazar hendak menyembelih unta ini. Yang pertama tertawa dulu Nabi mendengar tuh ujar Nabi ikam ini tak lalu-lalu kada bisa benar kayak ikam berterima kasih aja Nabi inyane menyelamatkan ikam maka ikam hendak menyembelih satu aja Nabi nang kedua memangnya ampun siapa garang untanya aja Nabi ada boleh aja Nabi kayak itu aja tak jadi maksudnya itu satu pelajaran nang pertama nazar itu kada boleh kecuali memang ampun kita seorang ampun nazar ampun orang pian benazar karena bilanya aku napa terkabul karena aku menyumbali sapi si anu nang sumbali kadanya boleh bang benazar itu ampun seorang. Nah itu pelajaran daripada Nabi. Jadi nazarnya tadi kada dilaksanakan itu untanya diambil pulang itu unta Rasulullah. Cuma banyaknya kada tahu bang lagi ya kalau lah cuma dapat pelajaran adik kita ini kan sudah tahu lalu tahu nang ngaran nazar itu lah supaya tahunya banyak juga nang kada tahu juga pada sudah lawas benar Islam. Nazar itu adalah suatu pekerjaan nang asalnya sunat dasarnya harus sunat berdahulu. Jadi memang sunat terdahulu. Bilanya sudah sunat lalu kita bernazar untuk mengerjakan nang sunat itu maka nang sunat itu berubahlah jadi wajib ketika dinazarakan. Cuma syaratnya sunat berdahulu. Amunnya kada sunat kada sah juga nazarnya sama aja sia-sia pengalingannya kada usah ditunaikan kada usah dilaksanakan. Jadi kalau nang sunat tadi misalnya apa? Misalnya kita membaca Quran sunat. Aku misalnya amunnya tercapai hajatku ini ku hendak membaca Quran sakhatam. Nah itu wajib dilaksanakan.
Atau aku hendak puasa misalnya 3 hari berturut-turut, kan sunat kalau puasa tuh, atau puasa Senin Kamis misalnya 2 hari, hari Senin dan hari Kamis wajib dilaksanakan. Aku hendak bersedekah 1 juta misalnya lawan fakir miskin, nah wajib dilaksanakan dan lain-lain. Aku hendak sambahyang 10 rakaat misalnya, nah itu wajib dilaksanakan karena seluruhnya itu adalah nang sunat. Tetapi amun nang kada sunat, nah kada wajib dilaksanakan. Misalnya kayak apa? Aku ja amunnya tak kawin lawan si anu itu, aku hendak bagundul sabalah. Memangnya sunat bagundul sabalah kada, kalau kada wajib dilaksanakan. Ada juga aku ja amunnya datang naik haji, mulai di lapangan terbang situ bulik ke sini hendak bagerubak. Itu kada wajib, adalah sunat bagerubak itu bulik kada, kalau jadi kada ada. Bahkan ziarah ka kubur nang kada orang soleh itu kada sunat. Aku hendak ka kubur orang gila misalnya, kada ada kalau disunatkan. Nang sunat itu ziarah ka kubur orang soleh ya kalau lah, atau keluarga kita seorang. Nya kadang-kadang banyak macam-macam ya tenang gawian-gawian. Ada nang aku hendak berjalan batis saja mulai di lapangan terbang ke rumah. Namanya sunat berjalan mulai di lapangan. Kada usah bernazar nang aneh-aneh atau kada usah. Kada usah. Jadi nang baik-baik aja tadi ngatakan gawiannya sunat sudah lah. Kan kalau hendak menyumbang samin misalnya, nah kan apa itu gasan masjid, nah gasan pesantren misalnya, nah itu kan sunat kalau tak. Lalu kita bernazar, nah itu bagus saja. Nah itu diantara kisah-kisah peristiwa di salah-salah napa tadi antara perang Ahzab dengan insyaallah karena nang peristiwa besar berikutnya itu adalah perjanjian Hudaybiyah. Oh, ini terima kasih ucapan terima kasih kepada seluruh jamaah dan seluruh para penyumbang dari pesta amal yang kita laksanakan pada hari Rabu 9 November tadi. Itu hasil bersih sementara sampai hari ini kurang lebih 256 juta rupiah. Sekali lagi, hasil bersihnya sampai hari ini sekitar 256 juta rupiah tunai. Ya, insya Allah mudah-mudahan ini jadi amal jariah yayasan kita Barataan. Banyak benar lagi keperluan kita, dan insya Allah karena rencana kita mulai bulan Januari, mulai bulan Januari hanyar kayaknya kita pulang menggalang dana dari donatur. Nah, jadi masih aja lagi ini dibagi hari ini, mungkin masih dibagi lagi apa ngarannya rial hadiah gasan donatur, cuman yang utamanya kayaknya insya Allah mulai Januari. Dan bahkan kayaknya insya Allah ujar rencana akan dibagi kartu, jadi ada kartu donatur itu, donatur tetap ada kartunya. Nang Barataan kayaknya baisian ada nomornya, nomor apa ngarannya ya, nomor induknya lah, nomor anggota donaturnya berapa. Insya Allah ulun termasuk anggota juga, bepasan lawan panitia nomor 1. Jadi ulun tak masuk penyumbang juga insyaallah. Ya kada tahu berapakah, karena saberapa ada rejeki lah saberapa kawa kita. Insyaallah saban bulan. Jadi sama-sama ulun umpat menyumbang juga, pian menyumbang juga kayak itu. Tenang, mudah-mudahan tadi ya jadi amal jariah gasan luar biasa, karena ini gasan perjuangan kita. Kan kita mempelajari kisah Nabi bahari kayak itu perjuangan sidin, adapun wayah ini bentuk perjuangan kita ya kayaknya. Ya kita menyiapkan lembaga pendidikan Islam yang ilmunya sudah ditinggali oleh Rasulullah, diwariskan kepada sahabat, kepada tabi'in dan seterusnya. Mudah-mudahan dosa kita Barataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah taala ilmu yang bermanfaat, diberinya taufik hidayah kawa mengamalkan ilmu dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah dengan Rasulullah di dalam surganya bi ghairi hisab, ala hadiniyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah.